ekkan dhormo hoda hobar age bege bolle Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona janang, porinirbito Buddho Sodo Hongor Bhantere bondona janang. Iyot ubosthit mor boyojostho bhante, sroddheyo Bongis bhante, mor dinedi bocche, tare mor sosroddha bondona, amar sotirtho obosso bondhu bhantegun ebong dayok dagi obosso obosso bekkunore mongolmoy subo osirot bali dinei hiju muiyo upodesh-mulok dhormo hoda hobatte jangor. Te abada guri bohut din pore nani sumukke elong. Mui do ene hobor no pang, Proggadorshi hoide bhante 25 tarikh ekkan nani sor pang age, hintu hudu hobor no pang, pujor no gorong. Te sombhoboto ecche binne parapang pujor ecchonge o, ecche binne pujor ecchonge hudu pang. Te hoide Bimol, nani sor Bimol nange do monot no uder mor. Ei sani otte te, oh, monot utti, Sotto Alo obo ni hono. Motamoti. Accha, accha, bucchong, Sotto Alo dai sidu. Oh, gom oye, sidu do Piringi para, agedi ekbar jeyong oi se hi nang. Ei je Srestama, Srestama ta, bab iye, Srestama pudai gorot. Oi, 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 degong. Oi, sidu ene degedon de, kilometer one de goran hubot iye indi hodon. Usen monot rayong, sidu ene idu lak pai de siyen. Ortat idu ole siyen dege aro. Siyen monot rayong. Te bohut din pore, toma sidu lumilongi, motamoti. Te gom lagilo je daga pangode na, ar idu toma idu porichito manje idu pangode na bohut bej kom. Sidu gele ekka sibi sippi. Hi sibi sippi? Oi je porichitigan, attiyotagan, sodoran, sena mukkani, sini hom sidu sibi sippi. Jodio ba gari gora biman dege. Hintu idu tumi bekkun porichito jon. Jemon Sotto Alo da idu mui tara biyo no sinong, ta bibore sinilung, ta mabore sinilung. Te upasokkun do mane agedi moni somo senen porichito nei, harbari hisabe. Te do biyar hurot motamoti sidu harbari mane de. Te je gom lage, porichito manuchun dali ai de. Te indi bile aro ui je aro iye dai lumi lekki, Srestama dai lumi lekki, Sresta lumi se age bo. Ecche porichito jon. Iye sama holakka ek goro manuj konde bode. Ekbar toma manuj ekbar guruna son nolo hundo de. Hon si, ami bhante Lunguduttun ecche, ami Hattoli sindi elong, ama goro ajire bagai du elo. Ei pani udine ami ei piye oi, ei piye idu. Sini nang hinon de. Ei porichito jon attiyo borgon bibhinno poristhitir karone bohut durot durot jeyon de ai de. Te ami hoito emon ekkan poristhiti motamoti hi sibi sippe biri bicche sedokke poristhitir karone hoito hi agoi indi, hi agoi undi dega di nei, dega jai bada guri harore dega jai, Sotto Alo dega jai tomare. Srestama dega jai delong motamoti, o porichito jon delong, iyot Urmima har ekko huli ecchon. He, te gom lagilo. Te upasok upasika lok. Ei je, hi hobo, hammubi babeyo, te hi hotte, ei je Buddho sason rokkatte, hengeri dhoromor obo, pakapokto obo, sokto obo, hengeri rokka guri paribong, se upolokke ami upodesh sunibong, te sindu, senore bitti gurinei Proggadorshi bhante bo do holo, poille di hoye dhormo hoda, te bana dhormo loi, ei je sason rokka noi, te ei je Buddho hoide binoy, mane Buddho sasonor ayu. Te binoy no thele, toile sason sot porisomapto oye ar. Te binoy no thele, sekke amare deba deba nana solo onde agedi. Te pujje onde sekke oi, ami to sekke sigon sigon elong, Kothin Cibor dano diji de Bono Biharot. Te pujje onde hoide hodukko bhante, mane dayokkune office-ot dunodi Bono Bhante idu. Oi sil no palan. Aro nana oite motamoti somosse ai de, nana oite aro bohut kichu age sinit. Motamoti bolte gele je sil no bangile bhante ar no thai ar. Sedokke bhante hon diya, te se sigunotte nang duri duri Bono Bhante gobe, mai diya diya kene. Tumi to hobor pode. Ei hotte bana hotte, ei iye oye de hor. Bandocche singho samra gurinei bandotte. De, jemon bandor ekku, tattun hintu shokti nei, durbol, te hi gocche? Manje tare dale duribek, giribek, lorebak, maribek. Se dore bandocche hi gore? Singho samra ekkan bere bere dan hoyede manje sumot, manje buyot. Te ikke manuchune dale doran omai de singho. Asole te bidiredi bandor. Ei, te binoy no thele, ami jodi bhante jodi binoy jodi acharon guri no pari, binoy jodi ami dari rone, toile ei ranga haboran amar hi? Eriye hullo, ar ranga haboran ini oda amar hi singho samra. Ei sini loi je tomai do protona guri guri hana obode. To ui tumi duri no pariba, o ma hintu bhante pabo. Hintu bidiredi bandor sob pan thele mayan. Ei sekke binoyan nei. Sekke te ei singho samra nei ami tomai do dan ette. O, ei sette judi binoyan no thele, toile ei dhormo rokka no obo. Ei Buddho sason motamoti tigi thede noi. Ei sette amar do motamoti de binoyan age rokka gora poribo, binoyan rokka guri te ami dhormo saron guribong. Jemon, doccho na, ek bak bhante iye hon, binoy sara sil palana. O, te sengeri motamoti sason rokka noi, binoy sara sil. Accha, binoy sara hene sil pale o? Sen mui mor mada bondo dore. Te jemon doccho ami jekke sromon oi. Sromon do se poille amattun hi gora pore? Poille siri o muro pore. Tarpore kasai bostro, osto poriskar songgroho gora pore amattun. Songro guri guroi, hul mori bade ami ekko guru thakur oide jebong, orthat 10 borso dhari bhante oide jebong, je jai. Te ami prothomot motamoti hi hobo, ei je trisorone protistito obong, trisorone protistito ja kichu gora pore kesa loma, ta bile sabba dukkha nissarana, imang kasabang gahitto, imang kasabang datto, ino te binoy. Ino te binoy, ekkan niyomor prokriya di gurinei ekdom Buddho sasonot somoporode de. Te ikke binoyor pore bekkani jai si, ei je sotto alo horo ta sormoni, aro honna sormoni tumi. Se pore te dacchil ojede. O, toile age binoy, age binoy somopore, te sil ojede. Te ikke sil sara hene binoy holebo? Sil se motamoti o. Ei motamoti te binoy sara hene sil palebo? Toile age amattun binoy somopore, te ami sil loi hoide. Jemon ama bhante, bhante ode siyot. Ami jekke bhante oye, patte amare osto poriskar jugule dilek. Tarpore hi hobo, ma bap elak, te ami hi hobo, 10 sil lolong, 10 sil lolai, te gengorot gelong, gengorot jeinei jei, ekke tinjon tinjon guri somilonggoi, village pattere songho bondona, te sekke siyot amare mane iye, hi hobo, ei je bhante batte, bhante onan ami prarthona, prarthona guri de, upasampadang yasami sedik gurinei hiju prokriya age, sedik gurinei bhante an prarthona guribong, bhante an prarthona guri guroi, te siyot mane hoitte aro, aro ham age de, ei senotte binoy. Te binoy poredi bego latte iye guribo, te amar se upasampada complete obo, te amar 207 sil automatically oi jai. Bana sot amar jibe upadhyay guru, te hotte amar se sunebo de, silun. Serbo motamoti hide, seran bisoy no gorana, ebong seranore bitti gurinei thana, ebong seranotte no gorana de. Se seran no goranatte moddhe te hi obo, mittha kamachar no gorana, sur no gorana, ei je dhyan gyan lab no oiche gurinei, piyong gurinei no hona, margol piyong sedokke no hona, no piye guri ai de. Ta pore ole je hi obo, pranir moddhe bole manuj bole hotta no gorana. He, te ini edik gurinei amare bujei dibo, te aro seran nisroy. Te bile ajibon bile mui iye, pinisoron gurinei hem, ajibon bile mui ottat no pele ai manje, iye, hi obo, boide jodi tomar jodi hana adde no don de oi, bile pinisoron gurinei hebo, tattun iyan motamoti mani loi puribo. Te bile hi obo, usuk potte no pele, te bile putimutro hebo. He, te sini sen tattun mani loi puribo. Te bile hiyong no pele, kuti no pele, te bile gajor tole, bajor tole tha puribo. Te bile hi obo, ei je, ini edo hodokkani age ei bisoyani. Te ei sini otte, oi binoyor moddhe jeinei jei, ami te otte ami silun peye di. Toile age binoyot soma porede. Tar porede silun ejede. Te ikke kokhono sombhob noi sen, mane binoy sara sil palanan. Te ikke binoy no thele sil ami hudi pebongoi? Te edo gulum porjonto jodi ama jodi dhormo jodi no edo porompora. Ei je prothomot edu iye Buddho dhormor protistha lab gorana hoide, jemon Sarmet Bhantere nang hinon. He, je 1856 salot ne hoto salot Sarmet Bhante enei nuo guri aro bhante oyon. Sekkete edu dhormoan binoyan protistha oyegi. Gome dale bhante un aro porisuddho guri bhante oyon. Edik gurinei te edikke maddhome te ami motamoti ei binoyor prokriyar maddhome te ami motamoti dhormoan peyedi. Toile age binoy lagibo. Tar pore ami dhormoan hi pebonge. Jemon tumi prothomoto jekke ami ecchi, jekkote bidiyegi, gado bacche iyen ekkan binoy. Iyen je bhante je agu bare lona, iyen ekkan binoy. Iyen ekkan niti, iyen ekkan niyom tomar. Agu bare anila, sadhubad dila, idu ela, sadhubad dila, bondona gurila, tel bhante hejar ago, gom agoni, jemon harbari sabe, dekke patte thema thik age madi. Singe da iye mon jine. Siyen ekkan binoy. Hintu tokhono porjonto hi dhormo hoda no suni. Soturajje sotto hoda, silor bile guno hoda, tokhono porjonto ekka no suni, siyen te binoy. Te ela, ei amot tale bekkun buja ela, dagor dagi doi, bhante unore songho bondona golla, he, iyen te binoy. Sil lola binoy. Tar pore motor ei jemon soturajje sotto, dano hoda, silo hoda, bhabona hoda, proggar hoda, bile sorgor mokkor hoda, hengeri trishnare hoi guriba. Ei tar pore dhormo ejede. Age binoy, tar pore dhormo ejede. De, sutorang age binoy soma poribo, binoy sara kokhono oi mote ami silun ami lak pedonge noi. Te ikke jinis enotte ammu biyabe jidikki olo, te amattun muloto ikke amattun giyani puribo. Te bisiyan olode ni, tumi ama ugure nirbhor guri thago. Te ami bhante une hi bulo udinei, bedhomo udinei, sala udinei, pudi udinei. Karon tumi sadharon manje duri nw paro de amare. De, te sadharon manuj emon motamoti tara bektigoto, bektigoto ringi sibak. Bektigoto ringi sene sei, bektigoto hi hotte udinei, hi desona dette udinei. Te ikke tumi jodi tomattun se dhormo gyanan no thele magen, te dhormo tumi jodi boi no poro de oi, Buddho dhormo jodi hobor no pode oi, bektigoto bhante boi ta je hodo sat tumi bana oi hede hede gaji paro. Bah, oi, dol age. Oi, bhante icche desona dol oye, motamoti. Asole sen hi dhormo hoda hoye na hi hoye? Mui ekbar hi hoye ni, ekbar ekkan jagat nang no hom mui, idu live soler do. Ekkan jagat phangot jeyong, mottun ekko boyojostho bhante, teyo jeye phangot. Te patte mottun jehetu te dangor, patte mui dhormo desona dilung, hilo dhormo desona, oi durlob manob jonmor sarthokota ekko boi age. Iye, boi bolte ekko sibe ekke sorai motamoti sibe hi obo? Gatha, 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 gatha. Te se Baluttur Lama, sibe do mui bolte gele class 3 ne 4 thakke mo bappoi more bole bole. Ei paisari guri guri udonot songkromon guri guri sibe moitto oye. Sibe emon mor moitto hondotto pedotto oye goi. Sokka dire mui sibe eje ar de. Te sibe nini mui emon guri mui dhormo hoda holung, durlob manob jonmo lobiya bhumoni, birtha din kale katayona birtha olapone. Kotai je koto bhobe jonmo niyeso, jonmo mrittu sokotap, koto soheso. Bah, hoto sundor. Bek paramattik hoda sot. Hi hotte pujjo manande juriye de se gada bo de. Te sibe loi dilung siyen ekka dor, iya, 7 dinne siyen de onusthanan. Sibe loi holung. Te je suni rolak. Te ikke mo poredi bhante bo jibe ecche, mottun jibe dangor, mo poredi jon te hoide ui. Heri Bangalore bichar guri di, te jekke gorot elo. De. Te also de henne gora poribo. Het keti gore henne gora poribo. Modari se sombonde hoda holo. Te ikkine sot muktir ham nei, siyot. Dugor muktir ham nei, trishna hoyor ham nei. He, te bole sommok dristi onar hono hoda nei sot, de. Te belle jekke ami bono bar purilong, phone gotton dai ikkune. Bhante, o bhante, hona hinange. Hi, te omuk bhante hongor sibe, sibe na. Bah, bhante hore se ta, tan dol oye, te sonan dol oye. So, ui te Bangal thai sason gocche. Hengeri mogoddomani sirei di, ghorot age, ha mogoddomani henne elo. Te ghor bhagdo mogoddomani henne oi, henne oi. Ei sen do hiyonde. Manuchun ugudo hijeni de niki. De. Te ikke tumi jodi dhormo gyano jodi gyani ole baen, boi jodi porole baen, te sekke tumi hoi pariba de. Iyen dhormo hoda, iyen binoy hoda, oi ne noi, iyen Buddhor hoda, oi ne noi. De, e sette tumi bana ama jana dakku, ami bul hole tumi bul pode jaba, ami sotik salak hole tumi salak pode jaba. Sette tomattun boi pora poribo, ikke mui jodi bul hoda hole, thep guri tumi duriba, duri pariba. De, e sette tumi boi poriba, bhante gunor ugure nirbhorsil no oiyo. Te jekke ami bul hoda hobong, te sekkene tumi hi guri para? Te sen songsodon guri para. Te binito oi bhante. Ayo do hi umuk boi pode enne age bhante. Acche tomattun enne guri sunilung. Sen hi enne bhante hubon dol obo hijeni, hubon gom obo. Te sengri hole bhante ekkan lagibo uma. Hi olode iyen, hi mui bul hoda holung kene. Ekkan ekbar ekkan pao jeyeni, pao je jai. Ekko bhante sot somot babona bidor somot babona honde hoda hoye, desona diye de se bhante boi. Mui se boi age, te boi pore. Te bhante hoda hon saji, mui se bhante mor ekkan hoda age hor, mor ekkan prarthona bhante ekkan hoda age hor. De, de, ho, ho, ho. Bhante Sotipattan sutro edik guri somot babona edik guri ullekh age bhante. Bidorson ekko ullekh age bhante, attu de ekko hole. Te otte bhante okke te iye oye, iye oye de, ekkore iye oye goi. Te ta dagedi ekko senior bhante bocche aro, se bhante. Ade siyo, nani bocche. Kore, ani ore. Ui dette. Ei, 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 bile thik age, mone soma tumi jini hone sen thik age, thik age, thik age. Oi. Haron te referen dette, Sotipattan sutro referen. Oma, te bikka guri ne, ei. Te ikke ami bul bal hoda hole, tumi amare songdo guri diyo aro. De, te ikke tumi jodi hon no magen, tumiyo borbad, amiyo borbad. Te ikke jinissan hamo beba jodi guri hor, ei je amar je Buddho sason rokkatte, ikke te tomattun motamoti agrohi poribo, utsahito poribo, amattun agrohi poribo, utsaho doro, tumiyo gini, amiyo gini, ei sekkete ujjol obode. Nohole ami dhormo hobon, binoy hobon, hobor no pang, hobor no pang adi. Te Burma moddhe, so tumi. Gelle bare hoijon bile, iye gocchon ni ai, iye, songho daga heyon ni ai de. Tar moddhe ekjon de, ekjon de ai. Te hi bul bal hudu hi hoda hoye goi. Ei hodani iye je, ejani di ai. Oi te margo phol lab gocche, dhyan gyan lab gocche, se bisoye hodani jai di ai de. Senne te mane manje prokash gocche, prokash gurinei tare songho dakki. Songho dagi doi, goda board ikko bocche siyot, Burma noi. Sedu, jehetu sen Buddho protirup dej do, te bhikkhu songhore gurutto don, sidu. Tarar jehetu montronaloi agede sidu, Burma noi di ai. Te montronaloi se bhikkhu une motamoti dakkun dagi doi, board bhikkhu bocche, bujoi tare pijor icchon. Pijor guri guri. Nei te je motamoti je hodani hoye, se hodanir tar jothortho proman di no pare, jothortho jukti di no pare, se bhante oi jini hoye ai sibe. Te jukti di no pare, te hoden, tor habor sara guribo. Jehetu tui jekke no pai, tor jekke iyen mitte oye manje tui protarona iye oye tui, tor moddhe habor sara guribo, hoi girihi guribo, noi sromon ekka guribo. Ar bhante ar nosto oide sengeri hole mage nai, de. Te hi hocche, te ikke dostok de guri hottun, dostok hoile no de, jeye de. Se bhante bo ai. De jene jei, te ikke bhante hono hissu guri nei. Debodottor Buddho hissu guri pacche ni. Iya Debodottor pejone lokkho lokkho manuj lakke, follower lakke tar, onusari lakke. Debodottor Buddho hissu guri no pare. De, te ikke nijor Buddho doittun, Debodotto, ta siddhanto tel ole, ole, ole no ole nei. De. Te ikke e bhante ni hissu guri no paribo ar, jeye bhante ode. Bhante ode je jai, ikke tar hi obo? Ikke tare aino duribo ar. Adalote duribo, police-e duribo ar tare. Jemon Thailand-ot tumi hoito dekko, ekko mile nuo no hoibo bhantere, bor bor bhante sigun ekke. Je dose de di ai, mile boi ai, bibhinno kola kusoli ai. Te ekke bhante ro se iyan iya, te ekke ekko bhante motamoti habor pela no sar. Police-e duri motto nigile nodi. Nigile nigiloi habor pele bi. Ei sekke aina podok kole. Te ikke mui sinduri sange, ama Bangladeshot maje moddhe ama bhante uni, je bul balani hoda hon. Se Burmar ain, se iye, Thailandor ain, ama idu ele magen, sedik gurinei. Mui sangotte ikkine motamoti ekbar bongi bhante na hamuj oi na hintu oddek no dibak. Seri hotte ama idu ikkine. Nai uji bhante na hintu sen. Ama idu hotte bhante sen jole ama idu oddek no dibak. Hi oddek hor? E bala bala hoi kotha kudi hor sen jole magen. Oi do, ikke Buddho sagor, dhyan gyan sagor, lab gocche baro donde. De, ekbar hodonde mui motamoti Bonobhante dokke oyong. Ekbar hodonde mui motamoti debeda loi hoda hoi parong. Ekbar hodonde dhyanot mui Bonobhante loi hoda hoyong. Ini hi, ini hi bujai? Ini bujai diyotte, oi nijete dhyan lab gocche, gyan lab gocche, ba margo phol peye. Edokke guri isini bujai di ini. De, senotte tattun songsodon guri di pore. Siyen ai de, hi otte hor se hodan. Te ei obosta, te ikke somossa olode, ami jodi edokke jodi bhul bhal hoda hoi di oi, dhormor jodi opobikka guri di oi, te ikkine hi oi, ei sot sason motamoti poriyani oi jai di. Te tumiyo motamoti seni bujor oi bilinei, ei seni amare somorthon goror. Te jinissan te ui tumi te no bujonor karone tumi amare somorthon goror, ekkore phone agot tuli dor. Oi noi? Te emon emon bhante no hodon ni. Ei je, ei Sibuli Buddho murti ekko ole magen, Bonobhante murti ekko ole magen, Buddho murti ekko ole magen, ta pore aro hi de, Ubuto Bundi ekko ole, aro nije ekko ole chokdang guri pare. Pajjon oi. Buddho murti, Sibuli Buddho murti, Ubuto Buddho murti, Bonobhante murti, te ekjon. Pajjon. Te ini biniyot age, dhormo dak age, ei sen dhormo sommoto hoda noi. Te ei, te ini ek bage ajur uji guri hadon. Ei ke se manuchchune jodi dhormo gene gini odak, sen no helakkun. Oi manuchchune jodi helakkun, bhante tui ni oda otte. Hintu boiyot nei hoda, nei ri songna guri aro nei. O, ei sette upasok upasilok, ama idu Buddher sasonan jodi thik rabatte gele, unnoti ujjol guribatte sele, amattun, prothom tomattun binoyor moddhe probesh gora poribo, binoyan jana poribo, ebong amattun sothik sotto dhormoan jana poribo. Te ami dhormo binoy jodi hobor no pei di oi, toile amar hide ei sason motamoti, idu motamoti, hi obo, sej oi jebogoi, bana ene bare thebong ar. Te amiyo oi se singho samarani uribong, te tumiyo motamoti doreba, sottoano tumi hide, tumi sedokke hobor no peba de, te ikke tumi jettur pare, ei je chesta guriba de ai de. Te upasok upasilok, ja sombhob, motamoti jettur sombhob, tomar hi obo, silun palibatte chesta guriba, te sil pali palle magen, te biret ekkan motamoti suk. Ekbar Anando Mitra Bhante idu, sidu jeye ami, sidu jeinei je Anando Mitra Bhante amare hotte, amare bujotte ai, jigun guro agi, siccho agi tar, sigunore hotte ai, hotte, iye, bej hoide edokke onusthan no togiye hor. E bej hoide edokke onusthanor ayojon no lagibo hor. Bonobhante hoide hor, e Buddho hodani dhurile hor, Buddho hodani dhurile magen hotte manje manibek hor, pujibek hor. Buddho hodani dhurile, manile, sil binoy pale hotte manje hoda dhuribek hor, manje sekke manibek hor. Te tumi jodi Buddho hodani mani parode oi, dhuri parode oi, sedokke guri soli parode oi, tomare sekke manje manibek. Nole no manibek hi? E Bonobhante hoide, edokke onusthanot jodi manje tomare manibek hoda, sekke Bonobhante se hodan holo no. Oi do, nije jodi Buddho dhormo jodi acharon no gorode oi, Buddho binoy niti jodi dharon no gorode oi, ekko bhante oni oi, sekke amare manibek ni? Ami ecche na bhante hinette, o, ecche ami bhante hinette bile hamu biyap dai, sotto olode pang guri no hottun, hada surittun, jebbo do barode fele dile 7,000 tenga ecche san dibi. O, te tomar hi motamoti, iye, din hi ulumutte oi dani, idu motamoti hetto tom bhante ne, emba jekkan punyo onusthan goro na. O, ei ecche tumi bhante, se jinissan buji paror bidai, binoyor moddhe agon bidai, dhormor moddhe agon bidai, Buddhor adorshe tara agon bidai, motamoti tara se ekko solon bidai. Ei se sroddha, sonman, gorobota, bhokti sini pebar joggo ecche bhante oyon de. Sette tumi sairi anotte. O, ei sette motamoti amattun hi gora poribo? Ei bekkune amattun motamoti ei je dhormogan ebong binoyan amattun hide lalon gora poribo, dharon gora poribo. Te tumi sedokke motamoti chesta goriba ebong dole dale amattun hide se silun, amar grihi sil ebong amar je bhikkhu sil, igun dole dale amattun hi pala puribo de. Te ei dokke jodi sil pali palle magen, toile hide tumiyo hi obo, debogonor sroddhar joggo oba, bhoktir joggo, bichchasor joggo oba. Te amiyo debogonor ho, dayok degar ho, sroddhar joggo, sonmanor joggo, bichchasor joggo, bhokti sroddha pebar joggo obong. Onyothai ami jodi binoy jodi pali no pari de oi, dhormogan jodi ami dharon guri raghi no pari de oi, te amiyo hono jonor sroddha, sonman, gorobota ini ami hi pedong noi. Sette tumi jettur pare sil paliba. Te ei je tumi jodi sil pali paro de oi, ei je tumi je songho dan goror, Buddho murti dan goror, osto posto goror, aja boiddo dan goror, te ei danor punyo pholani, ei sekkere tomar te pakapokto dhormo obode. Ar jodi sil pali no paro de oi, tomar ei dano pholani hide jothesto pakapokto dhormo obode noi. Karon Buddho ye hoye dega jai de, sastror moddhe dega jai de, sil pali no parle sigunor opai goti oi de. Sil pali no parle ai de, hi obo? Munuccho sompotti no honde sil pali no parle mane. Te dan guri parle tara hide bhog sompotti lab goron. Hintu sil pali no parle tara munuccho sompotti lab no goron. Ei ke manuccho sil pali no parle hintu dan gorillo. Ei hi guribo te? Bhog sompotti lab guribar hetu olo tar, hintu ui munuccho sompotti arebo. Hi? Ei mane jengni lab gorana siyen arebo. Te ek somoy Aurobindo Barua Bonobhante desona ekkan dogai de siyot, Aurobindo boiyot peyong ai. Te siyot Americat bidire ekko mach bile dhora hocche de Sonali Rong. Sonali Rong mach dhora puri nei puri, Te siyen paper-ot ucche. Te se paper-anotte Bonobhante idu anye de honna, Aurobindo Boruane honna anye ai sidu anye noi. Te hoye ki, "Bhante, ibe ekka aloron sristi ocche, American moddhe ekka jalli bhante jalot, edikke majikko dora peyon, tar sengaran mottore sonali bonno." Te aro hi mon, hi manjo dokke dokke henne henne agedi ai de, senne di ai. Te bhante hoi, "Bhante, iyen hi obo?" Oi bhante sekke bichej goron de. Bhante geni ba orohot te hobor pai, ba dibbo gyaner odhikari te. Bhante hoide, ei milebo Americar moddhe agedi nam kora mile elo, kintu te gunika britti gotto, gunika britti hole tumi no jiba. Changma honde bicche giri. De, ei sedekke elo, te hoito onek kisu te samajik gom ham gocche, kisu sahajjo se iye gocche. Te se iye karone te oi monujjo sompotti te areye, orthat sil pale no pare, te monujjo sompotti areye, te hi oye de majone tijjok pranine jonmo loye goi, maj. Te ui agedi iye elo, te se punyor phole, te hi de, ui se major rup docche, sonali borno oye, jemon Kobil Mocche ino senne do. Itiya iye de, Dhammapada otto hoda tumi peba se purile man, Kobil Moccher kahini. Te iyotte Buddhor hodani otte opobekka gorede. Te ekko thakur, Kobil Thero olode adi. Te otte muri muri otte, te otte majone jonmiye goi, hintu agolle poto baj nili. Sonali borno maj. Oi thakur olode te. Buddhor siccho olode, ei se tar noanotte sonali borno oye, oi Buddho dhormo ani opobekka ocche de. Mane dhormo opobekka ocche de ai. Te se hetu te otte motamoti muttun tar pojo baj nile aro bucche te otte obayot. Ei sette ubasok ubasilok, tumi jodi sil pale paro de oi, monujjo sompotti peba. Ei je dan goccho, tumi te bhog sompotti lab guriba. Te aro pujjo monot iye hodo. Hintu ene, ei je iye bodu age. Ei je jara porolok goda giri te, Janasuni sutro bodu age. Dirgho Nikayot Janasuni sutro ekko age, sot moddhe Buddho edikke hoide. Jara ei je sil pale no paribe, hintu dan guribe. Te tara hi obo semeden? Oi tara bile ei danor punyo phole tara hudu bhog goronde hobor po. Iya, Barmar moddhe, Thailand moddhe, seta hosti no agon. Ek gora, igun rajokiyo sompotti do. De, sette ami edo era, amar aro agede hodokkani gora era, hi hi era, amar hodokkani niyom age, se hinwari hi hotte, oi sini rajokiyo sompotti do, te sini hele magen, bhante une mane, oi oporadi obakke, seni riya de. Ei sini tumi so, ei je se gora, ei, iyen te rajokiyo sompotti, ei jara bile sil pale no pare, hintu dan guribe. Ei tara bile seni, ei gorone jemon hoide. De, te tumi so, ei je pochchima dejot, ettunore hengri paladon, goranore hengri paladon, o, hugurunore hengri paladon. Ei se tumi so, ecche manuj, tumi ecche sil palor, dan goror, bhikkhu songho lab gor, songho seba goror, hodo dol sasot lab gor, te tumi agode ekko banga banga gorot. O, ecche modadi jar halele modadi bero sare jar somer. O, te tumi agode banga gorot, tomar ecche pot ghat nei, onek kisu ei je hobo onukul poribesh noi, protikul poribeshot ago. Jodi ba manuj tumi, ene hintu gome dale monujjo sompotti tumi lab goccho. Te tumi so, ecche, jigun ecche tijjok prani one jonmo grohon gocchon, Europe-ot, America-t, et, gora, hugur. Sigun, se hugur ui sattala ugure, pattala ugure. Ar jette bai duri ono sob somoi tika marana tarare. Hana adio sek guri guri dena. De, ettun hengri parang goran hoi, tole sindir so. Bhog sompotti tara lagbo na, tara jette guri sugi agon, ami sengri sugi agini. Ami to sengri sugi nei. Ei, sen, pujjo banen de hoide, ei je, sil pale no palle, et gora, ini eman nei, motamoti, jonma pore, motamoti, ei sedokke hintu taratte, ui se bhog sompotti tara dano punyo bole, hi oi, ui bhog sompotti lab goron tara, hana hoito obab no tona de, edokke motamoti gari loi beradon, iye hi hobo, se iye sogotot guri beradon, bibhinno janot guri beradon, se, hi hobo, et goragun, ei sette ubasok ubasilok, te tumi dan guriba, pasapasi sil rokka guriba, ei sil jekke rokka guriba, monujjo sompotti lab guriba. Jekke dan guriba, bhog sompotti lab guriba. Ar mane jengeni jonmo loiyo aro porobottidi. Te pela bah, ei je tumi je idu piri mara jonmo loli, dunke dun tomar jagar malik tumi bui. Bah, ini bile ekottrito jaga. Bek bile tomar nam. Te tumi bile adamot bile murubbi. Manjore sason guri paror. Tomar da manje dotton. Ei sen punyo. Te piri mara emon manuj tor hoyto tomar agon. Gorib, gor dor nei. Je hi hobo, habor subor nei, urom pinon nei. Manje tarare patta diye nei. Sedokke no agon. Ei tarattun punyo nei. Jara tumi je tomar je bhog sompotti tumi lab goccho, tomar ekkan je nam, jos, kheti ekkan age, pringi romo de, ei sigun ekkan punyo. De, ei sette tumi siluno dole dale paliba, ebong hi dano motamoti dik guri dole dale guriba sekke. Mane jingani peba, ebong bhog sompotti lab guriba. Tara sara sil palele magen, ene motamoti ei je manuchunor sengera potpotti oi, profullo, utfullo, tara sengera oi. Te sil pale no palle magen, te tara oi motamoti mora mu guri than, bhanten mukke ringiyo no san, de, hudu ekkan gelung mui. Sibe sob somoi motamoti hide, hi madani uri thadi. Te jaredi hor hulunge thai bile sei no pare de. Hi ya ui sil no palai di. Te suo mande desona dile bari uri ekkan hoda hoi. Hajolot bile ekko agede, ekkena ekkan iye poriciti manuj. Te bile ui mileguno pijedi bile pojode, pijedi guri nei. De sib manuj ai. Te tar bile ekko omuk, a tui enne manuj, somajor moddhe ekko prai poriciti age tor. A tui ekka samnedi bojis na, bande dai mujunge. No parong gai bile sigun bhante re. Mot khadi sangadi guri. Te so, ei sil pale no palle, bhante mujunge no parong de sigun sil pale no. Te mui ekbar sedekke joba siyong. Sedekke joba se jai, Ponchosil bekke gora docchong. Ekkan jagat nang no hom. Ponchosil bekke gotte gotte tin nombor bo dekke jeye. Tin nombor ekkan micche micche sare, orthat bebisar no gorana, porballi no gorana. Sibe jiyong, hi manuj ego satten de. Ui pire gala hile satten de bu. Ego satten. Aro nigucchon ho bhai. Mui jodi prani hotta sombonde, suri sombonde, bebisari sombonde, mijoda sombonde, bile mot no hana se sombonde jodi sigun jodi bekke ulle magen, jekke toma sidu luibo goi. Ami do prai manuj no sengera ni se hoi, hodani hoi. Sibe dujjala goi puro guri mada lungai diye. Se ani hoide so, ei. Se hotte sil pale no palle, manuj tun mada di, monan sigon oi. Dei, monan sigon oi, ui mada lungai, ui soge soge sini paron de. Ar jekke pujje bono onde elo, emon emon manuj agon. Ami do sinot tudur obbej, bhantere dan dena goi. Jekke ami dan didi, ui se sunlight battery. Aro se iye sada ditte hagoj. Sini sekke prai bhante lage do, holom, sini dan dena goi. Te aro ui se batti dan dile aro boglik batti honde. Hola boglik dokkene. Ikkene mui hongotte tube light honde. Sekke te mui hori de boglik batti. Ei se dan dena goi de. Ami dan diyoni, ebong ama manuj ebak ada oto hine jiye no paron de. O, ui durottun bhantere se dan de gamon de. Hiya? E sigun mui horange, ui se bekkun ije duriye, angara duriye, huro mariye, sugor mariye, jalloi giriye, sigun. De, e bhantere tara doran de. De, ecche tumi so. Ecche hammo biya, sotto olo tara bhabana dile tara, beye ekko bhante age. Bhante ekkan otoproto. Ecche bile harbari dagi bile ecche dukko iyot upasok upasika agon. Te tara toma sene te puttotti. E tumi ontoto 100% oleyo tumi 80% silo gune guni tumi. Sette tomattun hoide monot iyan nei, sibiye monan nei, iye simiye monan nei, durbol monan nei. E tumi sette bekkun ussukko bongi mai, tumi sette guri ago. Iye to tomar sil palonar gun. E tumi jattur pare, tumi jodi prani hotta biroti, suri biroti, mitte hoda biroti, mije hoda hona biroti, ar nesa drobo sebon gora biroti dhor de oi. E tumi jekke bhikkhu songho iyot jaba, monan tomar mon tomar ajir uji guri thebo, te jekke dekke manje iyot bibhinno kulgiri hit jeba, somajor moddhe probas guribagoi, tomar nirboyan thebo, durbolan no thebo, ussukko monan thebo, atmobicchesan thebo, ei dekke guri theba. Te tumi hi obo? Te ei je monan tomar hide prosanti, priti, mane suk lab guriba. Karon sil palibar tumi seyo, tumi jekke belle jekke silano sriti bana ore gumot jekke huriba, tomar silun jekke bijireba, ecche mo dara hono prani hotta bongo olo nani, ecche mo dara hoito suri bongo olo nani, ecche mo dara hoito kamisu bongo olo nahi, ecche mo dara hoito bile michha hoda bongo olo nahi, ecche mo dara hoito bile ecche nesa drobo sebon bongo olo nahi, jekke deba, silun tomar ba bekkun sotik poripunno agon, priti jagede, huji jagede, anondo jagede, gom lagede. De, ei siyen hoide silano sriti bhabona. Gom, o, ecche do mo dara hono prani no moron, hono prani dukko prapto non, ecche mo dara bile haro sompotti hani noi, ecche mo dara bile hono ma bon bile nijjate nibirito nana boite bile iye non. Ecche mo dara bile iye jon bile mijo dada mui harole hojje no jang, boro hoda nong, gildi hoda nong, bedabad mulok hoda nong, bile hi lalabaji hoda no hong, sen jekke bijire ba gumot puri guroi. Oh, mor ecche sisi le gom age, ei sekke anondo jagede. Bile mo dara ecche nesa drobo sebon gora noi, ei sekke anondo oi baba. Jekke silano sriti bhabona guri guri gum jeba, suki nidra jei pariba. Suki jekke nidra, suki gumot jai ar dussopno no deba. Yen ekkan moddhe iye te. E deboguna tumi prosongsit oba. E morono por, e sil palana darai, e suguti oide. Suguti, hoi manuj jebogoi, aro jodi baj jodi pet tar jodi punyo jodi boloboti oi, te sone debologot jebogoi. E sil palana rote te sufol. De, e tumi silun paleba. Tasara sil palana moddhe, ei, Pakir Bhasha sutro ekko age, Samyutta Nikayor moddhe. Se Pakir Bhasha sutro bodo silor gun, mui tomare bujai, sot moddhe ni, Buddho hotte sot, onek age bili, osur, osurun doi, Deborajendro dair. He, birat juddho oye. Tumul juddho motamoti. Te juddho oi jai, nei, Deborajendro dair no sinon, debogunun no sinon. Osurun loi no sinon de. Te motamoti uttor mukh gurile emon guri don dumur, Deborajendro dair, ma daite janai. Emon guri jeyon dei, te de jade, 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 te sibe te iye bolte, ei jibe, iye, rotto docche ai, iye pattolan docche ai, jibe salai ai, sibe te matuli. Iye Deborajendro iye bo ai, rot halokko te matuli. Emon guri uttor mukke jeyon, jade, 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 hottol lungo de ekkan simboli bon ekkan elo sidu. Se simboli bono moddhe, o, tomar pek, sob udeyon, boda bacchon. Te sigun hundi jebak, maje moddhe ami video degesi. Facebook video degede, tekta salonde. Sigun odokko pek agonde. Hirang hidu nangan no pang ni, bodagun agonde. Se tektarani jai. Madi hodolande se tektarani jai. Jekke tektarani jekke mujo, se pekko bodagun sari no jaide. Jekke tektarani jekke mujo lugo, o duani eni ubu gocche de. To din iye bodagun no sar de. Iye seccho harbar, je ekkan maya tarar. De, doya. Bodagun no sar de, tektarani eni guri duani ubu guri tadi. Te tektarani, aro firi ejegoi, pijedi firi ejegoi. E se simboli bonot emon bile pek elak, boda elak, so elak motamoti. E jekke motamoti, uma, ikke do tara indi guri jodi gele magen, edikke je pek agon podor moddhe, uigun bekkun muribe. Ami indi de jade judi amar rodot tole puri ne puri, sohosro jukto rod, modadi ajat dige rod, ta punotte, ta punotte sini jadon di ai, debogun iye de, e set idukkun rod gele magen, pekkun edukko pek, bek mui bek. Te debogun, Deboraj Indro bile hoide, "Oi Matuli, jokhon tor rod gura, ami mole muri osur no adot, mole muri ongai osur no adot. To pekkuno porani bajok, pekkun ekko hoti no odok, pekkuno porani no jok, pekkun sugi odok. Gura, mole ami muri, ami muri, pekkun bajodok." Te mone hoi jokhon ton, hintu osur niye loradon. Aron de gele ju oi do. De gele se ju oi di. Ene ekka dor de, de power di isa. Ekkana je, iye te, iye guri than de, de. Hintu de gele loribak. De gele loribak. Tumi huguro siyo na. Lejo, lecha lamele. So mana iye oye. De, te lejo guri tele je ekkana hom, hom, hom iye guri gor, guri hom dui. Te motamoti, jekke motamoti Deboraj Indro hoda suni Matuli hi hocche, diye rod guri. Sodor dukko rod, diye rod guri di, ikke oi osurune jindi lori andon, ikke aro semokke tara firi etton, uma. Osurune sinot, o bap re bap, iyen hi olode? Deboraj Indro debogune aro hudu sahoj pelak, iyan baje du sahoj pelak aro. Ni, tara di aro amalo judo guri etton na. A huttun se poramorso, se sahojchan peyonde tara etton de demokke. Se Deboraj Indro dai firi etton de, ota tara do pora, pekkuno porane baje te tara firi etton de. Mole tara muri bekke, pekkun to bajo. Tara ta se yelo sil phal, silunotte no bangibe te iye de. Se tara se bichacche firi etton. E tara osurune sinot, o bap re bap, e de jadonde manuchun, debogunun. Aro hi ugu dori firi etton, aro de tara amalo judo guri bek. Te hoide deboguno osurun, hi hocche na, pir por don de dabar de. Aro osurun don, diyon de, jiyon de, de, tara aro dore. Na dora don do, ikke hi pelakkoi, hi pelakkoi. Songsaro sot dor gore do. Tumi ekjonore lori nila, hottur jone sibe judi aro eje hoi di oi. Tumi more ete ekkan hamakkai ekko dor mora piye parapang. Oma, hara hoi no paribo. De sakka ka bo, iye todo, iye todo baba tumi. Deboraj Indro ekka firi etton doi, osurune dori onde. Deboraj Indro te don der osurun baba. E so chindir so. E se sil pala nai, pekkunore doi nai. Prani hotta sil pale pala nai. Deboraj Indro dagi. E sot birat ekkan shokti tara gun oye de. Ui osurun tara dori onde. E sil palan hen ekkan gun. E tumi jodi sil palo de oi, silun jodi rokka guri paro de oi. E tomar hi de? Gune bor puribo de, se gunan tomar ebo de. De, te tumi jettur pare silum paleba, dan chorcha guriba, te khoma moitri dol oi theba, hingsa pijimoi no theba, te eke opore poriporok gurinei theba, te tumi jadukko iyot ubosthit oyogi, ebong jara girojjun agon, tumi jekkuni jate sukhe santiye thei paro para, dole dale sil pale paro para, khoma moitri loi theba, debogonore punyo, punyo dan diba. Tumi jado, jidu jado sat, tomare debogone tomare sahajjo guribek, rokka guribek, jehetu dhormocharire dhorme rokka goro, debogone diyo se dharmikkunore te tara te sob somoi hi rokka guribatte socheton thanai de. To jai hok, kicchu tumi Buddho murti dan, Songho dan, soho osto poriskar dan, ajar batti dan, aro pindu hani dan guriba. Ei dan punyo phole tomar ihokal suk, porokal suk, hono ek jonmot jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko hoi gurinei guri nirban sompotti lab ok. Edokke asa, protyasha ebong ashirbad gurinei guri mo dhormo hodan iyot thum guri dilung.